Qeqertarsuarmi ilinniagaqarnermik inittarsaassaneq katersortarfimmi ingerlanneqarpoq. Taakkunani peqataasut ilaat paasiniaaffigaakka suna pingaarnertut orniguttunut paasitinniarneraat. Qanoq imaqarnersoq, qanoq sivisutiginersoq, suut suliffigineqarsinnaanersut. Ilinniarnerup ingerlariaasia. Suna imaqarnersoq taavalu atuakkat assigiinngitsut inuttut ineriartornermi taavalu inunnik sullissinermi atorneqarsinnaasut assigiinngitsut saqqummiuppakka. Bacheloritut ilinnialissagaanni suut piareersimaffigisariaqarpat? Tassani inuttut ineriartorneq ingerlanneqartorujuuvoq, imminut suliarineq. Imminut suliareqqaanngikkaanni inunnik sullissineq ingerlanneqarsinnaanera killeqarsinnaagami. Taamaammat imminut salliuteqqaarluni suliareqqaarluni inunnik sullissineq tassani pineqartorujuuvoq. Ilinniarnerup ingerlanerani aqqusaagassarpassuupput. Atuagarsorneq ingerlassinnarlugu taava målgruppit assigiinngitsut pulaarlugit aggersarlugilluunniit sammisaqartitsinerit taavalu inuttut ineriartorneq sammineqartorujuulluni. Ilinniarnerup ingerlariaasia taavalu sivisussusia. Taamatut ilinnialissagaanni annerpaamik piareersimaffigineruara uanga imminut aallaavigissagama. Qallunaatut oqalunnissara. Taavalu inulerisinnaanera, taakkuunerupput piareersimaffigisassat. Ilinniartunngortussanngorama, imatorujussuaq aqqusaagaqarnikuunngilanga ilinniarfissanik. Taamaallaat ilinniartussarsiormat kigutileriffeqarfik qinnuteqarnikuuvunga tigusaallungalu. GU assigiinngitsut sisamani studieretningisuuneri annikitsunnguamik iserfigilaarpakka. GU-mi ingerlariaaseq qanoq innersoq. Annikitsunnguamik iserfigillattaarlugit nassuiaatigillattaarpakka. GUX-imi ilinnialissagaanni suut piareersimaffigisariaqarpat? Piareersimaffigisassat annermik tassaapput nammineersinnaaneq ilaquttap qimallugit nammineq inooriaaseq nutaaq, kammalaatit nutaaq, ilinniarneq, sorpassuusinnaapput piareersimaffigisassat. Piareersimaffigisassat aamma annerpaamik ilagivaat. Aningaasat nammineq aqunnissaat, nerisaqarniarneq, aaqqissuussineq, nammineq akisussaaffimmi tigusineq. Taakku annerpaapput. GU-mi ilinnialertartut ilinnialertussallu qanoq kaammattorusuppigit? Kaammattorusuppakka piffissaq eqqorlugu atoriartortassaanut, piffissaq eqqorlugu ilinniagassanut tunniussisarnissaat. Taavalu peqquteqavitsilluni aatsaat atuanngitsoortarnerit. Tassa peqquteqavitsinnani atoriartornissaq, atoriartortarnissaq kaammattuutigerusuppara. UNS-imi takusinnaasatsinni taanna qanoq isumaqartoq? Piffissaq eqqorlugu takkuttuaannarneq, assorarluni ilinniagassarinerit ajunngitsumik kinguneqarsinnaasut. Takutitsilluarsimanermi ersiutaaginnarunarpoq. Innuttaasunik ornigarneqarluarpa? Suu, ammaqqaarnerata nalaani inoqartorujorujuuvoq. Massakkut inukilliartorpoq. Kisianni ornigarneqarluarpoq. Aamma soqutiginnittut arlaqarput. Soqutigineqarluartorujussuaq maluginiarpara. Aamma isertoqarami meeqqanik mikisunik. Assorujussuaq soqutigineqarpasippoq. Taakkuninngaanniit Inuusuttunut. Paasiniaasut amerlapput. Kisianni neriuutigisimagaluarpara amerlanerulaassasut. Soorlu takkuttut paasiniaasut kingumut tunngasunik paasisaqarnerusuttut ikanneru. Neriuutigisimagaluarpara amerlanerulaassasut. Kisianni torrapput taamatut. Takkutillattaapput. Tusagassiami matumani atoqatigiinnermut tunngasut sammineqarmata illit isiginnaartoq. Meeqqamik inuusuttuaraanngulersimilluunniit malinnaaqateqaruit sammisat pillugu apeqquteqarfigineqariataarsinnaagavit sillimagit. Sangiakkutta. Sexologi Ulrike Holm sisamanngormat unnukkut Sisimiuni innuttaasunut oqalugiarmat KTI-p ilaani inersuaq atuartitsiviusarlunilu oqalugiarfiusartoq ulikkaavilluni inoqarpoq. Atoqatigiinnermut tunngasut imminut paarinissaq aappariillu imminut paarinissaat sammivigalugit Ulrike oqalugiarmat. Qamani misigissuseq imminut paarinissamut, imminut illersorsinnaanissaq, misigissuseq ammaannissaa qanoq pingaaruteqartiginersoq, eqqarsaatit suut pigissavagut imminut paarissagutta. Misigissutsit naleqartutut misigisimaneq pigisariaqarparput inuunermi imminut paarissagutta. Soorlu taakku tikinneruakka. Kinguaassiuutit sammitillugit sorpassuit eqqartorneqarsinnaapput, soorlu kinguaassiuutitigut nappaatit pilersartut naartuersittariaqartarnerit allarpassuillu inunnut eqqugaasunut peqqinnanngitsumik kinguneqarsinnaasartut. Ulrike aperaara immitsinnut paarinerussagutta suminngaanniit aallartittariaqarnersugut. Eqqarsartariaaserput taanna siullertut taavalu misigissutsigut imminut paarisinnaassagutta misigissuseqartariaqarpugut imminut erligilluta, illersorsinnaalluta taavalu sungiusarneqartussaavoq assersuutigalugu usuupooq. Qanoruna atorneqassasoq aamma usuupuumik sillimmateqartuaannarnissaq taavalu inoqaterput illersornissaa. Taanna social ansvar immaqa inuiaqatigiinnermi akisussaaffimmi tiguseqataanissaq. Taakku ilinniarnissaat pingaaruteqarput. Ulrikep oqalugiarnermini kinguaassiuutitigut nappaatit toqqaannartumik eqqartunngikkaluarlugit tunillaassuinnginnissamut tamatta akisussaaqataanerput tusarnaartiminut eqqartorpaa. Nammineq taanna akisussaaffigissagipput inoqaterput tunillassanngikkutsigit ilisimanissaanut nammineq nappaateqarnata tjekkertittarnissaq. Aamma tjekkikulanerunissaa nunatsinni tassa misissortittarnissaq atugaanerunissaa kissaatiginarpoq. Taamaalilluta aamma millisinnaapput nappaatit. Nammineq akisussaaffigilerutsigu, ila akisussaaffigereerparpummi kisianni iliuutsit uku ersersittarpai imminut paarinngitsorpassuaqartoq. Ulrikep tusarnaartiminut oqaatigaa eqqartukkani amerlasuunit paqumigineqartartut atoqatigiinnermummi tunngasunut ammasumik eqqartuinissaq suli tunuarsimaarfigineqartarpoq. Ajornartorsiutai nammallu. Suunuku soqutiginartikkitit? Aappariinnermut tunngasut taava qanilaassuseq taakku. Paasisaqarluarpit? Ja. Soorlu suut? Qanoq aappara qanilaartigisinnaavara, qanoq iliorsinnaavunga. Tusarnaartut tusarnaarluartorujussuupput, aappariinnermummi tunngasut ilanngullugit Ulrikep sammivai. Tikkuartuinerput. Pingaartittarpara aappariinnertinni oqaloqatigiissinnaanngikkaanni, taava oqaloqatigiinneq ilinniarneqarsinnaasoq. Taava oqaloqatigiissinnaanngikkaanni ilaanni atoqatigiinneq ajornartorsiutinngorsinnaanera. Taava aqqutissiuutilaarlugit suunuku oqaloqatigiissutigisinnaagigut aamma suut oqaloqatigiissutigissanngilagut. Immikkoortinnissaat taakku. Imaanngitsoq aappariinnermi ajornartorsiutit kisimik eqqartorneqartassasut kisianni aaqqiissutit eqqartornerusinnaagatsigit aamma ullutsinni. Tusarnaartut tusarnaarluaannanngillat, akunneratigummmi illariakutsoortarput. Taava ajoraluartumik aapparilertarpagut uagutsinnoorpianngillat, naa. Kisianni. Inuit tamatta assigiinngeqigatta aappariinnermilu ajornartorsiutaasartut assigiinngitsorpassuusarmata Ulrikka oqalugiarnermini ilaatigut taama assersuusiorpoq. Atoqatigiinneq pikkunartorujussuaq pigineqarsinnaavoq, kisianni immaqa aapparisinnaanagu taanna Taamatut atoqatigisartagaq. Taamatut inissisimasorpassuaqarsinnaasarpoq. Pingaaruteqarami uagutsinnut naleqquttumik aappaqarnissaq. Taavalu uku atoqatigiinnermut pikkunartunik misigisaqarfigisaq imaassinnaagami uagut tassami tulluanngitsut inuit taakku. Oqalugiaannanngilaq apererusuttummi periarfissittarpai. Sooq perusussuseeruttarpugut taavalu aamma perusussuseqarpallaarneq. Taakku apeqqutigineqarput. Suut oqaloqatigiissutigisinnaavagut. Taanna una nalinginnaasuuvoq tunuarsimaalaarneq. Paquminarami aamma inuppassuit akornanni aperinissaq ittoornarsinnaagami. Qujanarsuaq sinikkaasi. Juulleriartornerani angerlarsimaffippassuarni orpiit, naneruutit pinnersaasakkat, kransit, qanunermut uutat allallu ikuallannermik kinguneqartitsisinnaasut saqqummertarput. Ikuallattoorsinnaanerli pinaveersaartinneqarsinnaavoq. Maannakkut ikuallattoortitsinaveersaatit qatserutit inikitsunnguit atorluarneqarsinnaasut saqqummikaareerput. Taakkualu qatserutaasivinni pissarsiarineqarsinnaallutik. Angerlarsimaffimmi sillimaniarnermut tunngasikujuupput. Qatseritigineqarsinnaasut, juulleriartornerani atorneqarsinnaasut. Una imerpalanerivoq, taava sakkortunerusseqissinnaalluni. Taava uku marluk periaasiit assigiipput, kisianni una ajunnginnerulaarluni sakkortunerilluni. Una kransinut, orpiliassanut, orpinnut naneruutit atortarsimagaanni toqqavii rummeringssprøjtersimagaanni ikuallajuallisaataavoq, taava naneruutit nungukkaluarpat ikinnavianngilaq. Una sprøjternikuuarput uunga. Una assigivaa køkkenrulle allaritissiaq. Takutissinnaavarput. Ikeriaraluassavaa, taava aappaa aana asserluinnaa. Una seqinneqanngilaq, una seqinnikuuvoq. Taava takutissavarput taakkua. Sprøjternikoq ila. Sprøjternikoq. Ingerlaannaq ikimasissaagaluarpoq. Taamaalilluni ikimaatinngitsoorpoq. Uunga imaattussaagaluarpoq. Aana suneqanngitsoq. Taamatut ingerlaannaq kuutsissaagaluarpoq, una qiliinnarpoq. Immaqa sprøjteriinnarsinnaavarput. Taamaalilluta takutilaavarput uku periusaat marluk. Sunulluunniit atorsinnaavoq, iluarunaqaaq pigillugu. Juulleriartornerani juullikkunni pisattunut innersuunnaqaaq, kisianni aamma soorunami juullit pialuutaannaanngikkaluaq, immaqa naneruutinik nuannarisalunnut aamma piukkunnaqaaq siammaatitsineq ajorami innermi. Brandtæppeeqat ukua niuingatittagaapput, ugguuna nusuinnagassaavoq, ammarineq nusullugu taamatut niuingaaveeraqarpoq. Iikkamik niuingatillugu tigeriaannarmiitillugu timuiatuut nusukkaanni, qamiterititut atorneqarsinnaavoq inneq puuginnarlugu. Aana immaqa tiitali takutissinnaavaa. Taamatut isikkoqarpoq, una sungiusaatigillugu ateqattaarnikuuvoq. Taava taamatut isikkoqarpoq. Qaqernerivoq soorunami uuma iluaniittoq, una atornikuugami. Uunga assut illersorlugu uunga tigusartagaavoq. Takutilaarumaarparput qanoq periuseqarnersoq. Palaanngualiarnermi, ulitaliarnermiluunniit Ikimmaatoornermi aamma brandip atorneqarsinnaavoq, maannakkut uani tiitaliit takutippaa qanittut inneq qaminneqassanersoq. Aamma igama atua atorneqarsinnaavoq. Taamatullu aamma 113 dansprøjtikasik aamma atorneqarsinnaallugu. Aamma imermik immiinnarsinnaasoq. Taamatut aamma pujoralaasanngorlutik seqittartut. Sillimmatitut pitsaasukuluusupput, naleriitilersornermi atorneqarsinnaapput, qamisaangaatsiarsinnaagami uuma nammineq imeq siaruartarami seqqalittarnermi. Taava rød alarmeerannguineq aamma peqarpugut. Kikiarartassaa, iikami nivinngarlii pujoq qummut aallartarami, qilaanut taakani malissarpat nipitoorujussuarmik imaatissoq, soorlu una tusaalaarsinnaavarput. Taassuma uumaaqqap inuunerput uumaaqqap annaasinnaavaa, tassa taanna innersuunnaqaaq ima uuma kalerrisaariteeranngup nipaa ersarikkami. Nuummi Nunatta Isiginnaartitsisarfianiippugut. Ukualu meeqqat isiginnaagassartik ima misigiffigisinnaavaat. Pissanganeq, illarneq, ersineq. Oqaluttuatoqqanillu pingaartitsineq. Oo, qivi! Takkuk! Takkuk! Aassua! Issileqqippoq angerlapallatta. Oo, anni qivi, takkuk takoriassangitit. Qatanngutigiit qimussertillutik takuaat nannutumai. Paarpa uku soorlu nannutumai, takkuk. Ingerlapallatta. Aa, ersittut, takkuk. Nanoq taanna nassaarivaat, oqaluttuarporlu seqineq tillitsissimasoq. Taava taamaasillutik qatanngutigiit taakkua marluk nanoq ikiorniarlugu imaattoq. Seqineq ujalerpaat aassuutit assigiinngitsullu ikiortigalugit. Aqqutiminnilu assigiinngitsunik naapitaqallattaarput pissanganarsinnaasunik, pissanganartorujussuarnik. Ila. Ani, nanorujussuuppammi toqullutalu. Ani, uanga takunerulerngit. Isiginnaagassiaq ateqarpoq Juulimaaq nannullu anersaava. Tassanilu isiginnaartitsisuupput Kimmernaq Kjeldsen, Hans Henrik Suersaq Poulsen aamma Maj-Britt Bech. Isiginnaagassiaq illoqarfinni assigiinngitsuni siorna angallanneqarpoq nuannarineqarluinnarlunilu. Avannaanilu illoqarfiit arfinillit siorna tikinneqanngitsut maanna angallavigalugit isiginnaartitsiffigisaqattaaleruttorpaat. Nunatsinnilu ileqqutoqqat oqaluttuatoqaatigullu isiginnaagassiami pingaartinneqarput. Qanga ileqqutoqqagut, soorlu ullukinnersiortarneq juulleqanngikkallarmat ullukinnersioraangatta susarpugut. Taavalu oqaluttuatoqaatitsinni suut pingaartippagut. Taakkua eqqartorpagut taava una nuannernerpaajuvoq, soorlu ilinniartitsisut oqartarput imaallammi aamma meeqqat soqutiginnilerput soorlu innersuit suuppat, qaammatip inua suua, erlaveersiniu kinaava. Taanna arnaq aatsaat oqaluttuaaninngaanneersoq. Erlaveersiniu! Isiginnaartulli isiginnaartuuinnarnissartik naatsorsuutigissanngilaat. Aa, naja, qanorluunniit ilioraluarpat illassanngiipputit imaaligi. Isiginnaartitsinermimi isiginnaariat peqataatinneqarluartassapput. Uagut kisitta oqaluttuunata isiginnaartitsisartut, kisianni aamma isiginnaartut aamma oqalutsillugit, nipai tusaallugit, taava immitsinnut taanna attaveqaqatigiittaqattaarneq malunnartorujussuugami uani. Taamaattumik nuannertorujussuuvoq pissutigalugu isiginnaartitsiffiit sumiinneri apeqqutaallutik aamma meeqqat qanoq ittuuneri apeqqutaallutik tamatigut assigiinngisaannarami. Taava pissanganartuaannarluni qanoq isiginnaartitsinissarput ingerlajumaarnersoq. Isiginnaagassiami aallaavigineqarpoq Bent Hælerip atuakkiaa Historien om julemanden. Uani isiginnaagassiami ilitsersuisuuvoq Nalle Lanela, taannalu isiginnaartitseriaatsimik klovnimik ilinniartitsisarpoq. Taamaattumillu illarnartut isiginnaartullu peqataatinnissaat uani isiginnaagassiami immikkuullarissutaapput. Taassuma pikkoriffigivai illarnartut. Taava klovnimik taasarpaat slapstick soorlu timi atorlugu illarsaarineq. Taava anguniaannaavippaa taanna qanoq, isiginnaartullu suleqatigiinnissaq, illartitsinissarlu. Isiginnaagassiaq naammassimmat isiginnaartut ilaat naapippagut. Qannalu erinarsuut ilaasa eqqaamalluarpaat. Sapinngikkuvit sapinngilangat. Sapinngikkuma sapinngilatit. Ersilluunniit ajunngilaq uummatimmi tusaajuk. Sapinngikkuma sapinngilangat. Ersilluunniit ajunngilaq. Ersilluunniit ajunngilaq. Ilapujoq. Isiginnaagassiaq nalilissagukku 1-iminngaanniit 10-mut 10 pitsaanerpaalluni. Soorlu normu qassimi tunissagaluarpiuk? 8. Sunami illarnarnerpaava? Taanna angut. Taanna sugami? Quisaallu. Taamaniuna ima ukaliarakasi pisarigit. Taavami toqoreerakkusuit. Quisoorpunga. Pisorparpassuit makkua meeqqanut pissanganartorujussuupput. Nallip tamanna aamma pikkoriffigigamiuk, qanoq isiginnaagassiaq pikkunarsarsinnaava illarnarsarlugu. Taavalu ersinartut, quianartut, assigiinngitsorpassuit Nallip taakkua ilisimasarigamigit taava taamaattumik una pissanganartorujussuuvoq meeqqanut aamma malunnarpoq amerlasoorujussuit nuannarigaat. Ajunganiarsuaq, anarfiluararsuaq, ulimajoq ilimi piumasarsuaq. Ajunga, ulimaamik atserparput. Naja, sunaana? Nanortalimmi utoqqaat qamani illumi aliikkutariilluartarput. Erinarsoqattaarnerit, nereqatigiinnerit tappannerit allarpassuillu. Tassa aliikkusersortarpakka utoqqatsikka. Tassa nuannertaqaaq aliikkutaalluartarama uangaalluni. Peter Lundegaard meeraallunilu nammineerluni pattannermik ilinniartippoq. Meeraallunga klaveri pinnguaralugu. Ilaanni naveersilaartarpunga. Tusannginnaqaat nipangerniarit. Tassa taama oqarfigisoq. Tassa soorlu uanga siiteqanngitsoq. Tassa taamaalluni iluatsillugu ilikkariartillugu. Angajoralugu iluartigigaluarlugu aamma taanna allaqqinni nuannertarpassuaq. Aliikkusiornissamullu pisariaqartitsisoqartuarpoq. Ja, qiimassaatigisaqaara siornakua Ajarsigaluarama taava maannakkut pittassinarmi assut nakusassaatigisarpara maaniinnaq. Qiimanartaqaaq maanngarnissaq ajartumik. Ila tappataqaagut nipilersortugissaarnermi. Nipilersortoqqutsiugisaqaarput taamaallaat. Tassa ukiilaanerani ilaanni pissarsiannguamik tunisarparput qutsiuigalugu. Nipilersortuginnermi nuannersuuvoq. Tassulu utoqqaat qiimanermi. Qiimasukuluugami inuussuttarput. Nuanneqaasi. Qujan. Imminut ilikkarpara pattagiaq. Uanga nammineq pattagiaqarpugut. Atortorissaanermut taava pattagiaq. Aliikkutaalluartaqaagut. Ilaasortat amerlaqaat, kajumillutik maangakkaasaqqaat, nuannikulaartaqaat, assut nuanneq. Uanga tassa ullut tamaasa aggertalernikuuvunga, siullermik ilaasaqqaarama ullut qeqqani angerlartaqaat ilaanni. Ilaanni ualik amukalaarluni. Massakkut ulloq naangajattarpara. Ulloq naangajattarpara.